Shalom ras mejuah-juah man banta kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, rikut ras rayan Tuhan kerinana. Meriah ukurta i bas wari enda kita banci jumpa i bas YouTube channel enda. I ja kita ngorati kerna Kata Dibata sebagai bahan pekan kebaktin keluarga tahun 2024 wari si pelimaken enda. E maka kekelengen Tuhan, sope kita ngorati kerna Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan Dibata, meriah ras malem ukur kami Tuhan. I bas igejapken kami perkuah ras lias atendu, seh makana ngasup denga kami ndahiken dahin kami, rikut pe ngasup denga kami Tuhan ndalani wari-wari kami. Janah Bapa, i bas kesempaten enda, ate kami ngorati kerna katandu Tuhan. Kamlah si masu-masu kami rikut si mereken gegeh ras kepentaren man kami, gelah banci iangkai kami kerna kata Tuhan jadi persikapen man kami, guna banci kami nuriken kerna kata Dibata. Maka Tuhan, Kamlah si masu-masu kami, rikut si mereken kepentaren i bas Dibata nari. Bujur Bapa, enda pertoton kami, i bas Yesus Kristus kami ertoto man bandu Tuhan. Amin. Kekelengen Tuhan, si jadi bahan khotbahta ibuat i bas Lukas 19 ayat 1 seh 10, bagenda katana. Jesus ras Sakius. Yesus bengket ku kuta Jeriho, janah terus Ia erdalan mentasi kota e. I bas kota e lit me sekalak kepala pengalo cukai, gelarna Sakius, ia bayak. Ia merincuh kal ngidah ise kin Yesus e. Tapi la idahna, perbahan nterem kal jelma arah lebena, dingen ia pe gendek ka. E maka kiam ia ngelebei jelma si nterem e jenari inangkihna batang kayu guna ngenehen Jesus si mentas arah dalan e. Asum Jesus seh i bas ingan e, itatap Jesus ku datas janah nina man Sakius, "O Sakius, pedasken nusurken, sebab sendah kesilang ateku i rumahndu." Minter nusur Sakius, janah ialo-alona Jesus alu ermeriah ukur. Tapi jungut-jungut kalak si nterem ngidah si e nina, "Kesilang ia i rumah kalak perdosa." Tapi tedis Sakius janah nina man Tuhan, "Setengah i bas erta-ertangku kubereken man kalak musil, janah adi lit kalak enggo kutipu, kuulihken man bana empat kali lipat." Ngaloi Jesus nina, "I bas wari enda enggo reh keselamaten man isi jabu enda, kam pe kesusuren Abraham kap. Sebab Anak Manusia si isuruh Dibata reh guna nelamatken kalak si papa." Kekelengen Tuhan, tema si seh man banta i bas pekan kebaktin keluarga berngi si pelimaken, ntah pe wari si pelimaken, emkap ingan ndatken kegeluhen si payo, ntah pe banci terjemahken kami tempat untuk menemukan kehidupan yang benar. Nah, jadi kekelengen Tuhan, adi ngerana kita ingan ntah pe tempat, pastinya e ngerana soal jabu. Jabu sebagai tempat pertama pembentukan karakter seorang anak. Bagaimana caranya bertata krama, bagaimana caranya bersopan santun, mendapatkan pendidikan, dan juga pastinya tempat pertama untuk mengenal siapa Tuhan yang dia sembah. Jadi kekelengen Tuhan, wari enda lajar kita kerna Sakeus. Ise kin Sakeus? Sakeus emkap kepala pemungut cukai, ia sekalak si bayak. Tapi amin gia ia bayak secara materi, ternyata Sakeus enda mengalami keterasingan sosial dan juga kekosongan jiwa. Engkai maka bage, kekelengen Tuhan? Sebab selaku kepala cukai, Sakeus identik dengan dua hal. Yang pertama, dia disebut pengkhianat. Yang kedua, dia disebut sebagai penipu. Kenapa pengkhianat? Karena selaku kepala cukai, dia bekerja sama dengan pemerintahan Romawi. Jadi, sieteh kekelengen Tuhan, adi pemerintahan Romawi ena labo sejalan ras kalak Jahudi, sebab kalak Jahudi merasa dijajah oleh pemerintahan Romawi. Engkai maka ia ikataken penipu? Erkiteken selaku pemungut cukai, ia memeras rakyat dengan pajak yang tinggi. Jadi, i bas pajak yang tinggi e kepeken lalan man bana sen e, seh makana ia banci jadi bayak. Tapi arah turi-turin Yesus ras Sakeus enda, lit piga-piga hal si banci ituriken kami. Si pemena e mekap semangat Sakeus untuk berjumpa dengan Tuhan Yesus. Ketika Sakeus mendengar bahwa Yesus bakal datang ke kota Jeriko, tergerak hatina, merincuh kal ia ngidah Yesus e, uga kin Yesus e. Sebab pastina melala ia begi bahwa Yesus e, e mekap sekalak Mesias, melala erbahan melala mujijat, ipepalemna kalak sakit ras si debanna. E maka merincuh kal ia. Tapi kai si terjadi, kekelengen Tuhan? Erkiteken keterbatasan fisik, ia gendek, seh makana terhalang oleh jelma si nterem. Tapi kepeken e tidak menyurutkan niatna. Amin gia ia terbatas, dia tidak menyurutkan niatnya, ia leben kiam, menghindar lebe arah kalak jelma si nterem, e maka inangkihina batang kayu dengan tujuan bahwa dia bisa melihat Tuhan Yesus. Jadi kekelengen Tuhan, enda pe jadi sada perenungen man banta bahwa bagaimana semangat Sakeus dalam keterbatasannya, dia tetap ergiah-giah ukurna guna jumpa ras Tuhan. E maka enda pe persinget man banta, ula erkiteken mungkin keterbatasan waktu atau mungkin keterbatasan pekerjaan sehingga untuk berjumpa dengan Tuhan pun kita tidak bisa. Tapi si usih Sakeus, bagaimana semangatnya untuk bisa berjumpa, melihat Tuhan. Lenga lebe ngerana, ngenen saja pe enggo meriah ukurna. E maka, em pe jadi semangat man banta guna banci tetap jumpa ras Tuhan. E maka si peduaken, Tuhan Yesus sendiri yang berinisiatif memanggil umatnya. Jadi kekelengen Tuhan, adi sioge ndai i bas Pustaka Si Badia, uga nina i bas ayat 5, asum Yesus seh i bas ingan e itatap Jesus ku datas, janah nina man Sakeus, "O Sakeus, pedasken, nusurken, sebab sendah kesilang ateku i rumahndu." Jadi, i bas bahasa Indonesia nina, "Aku harus menumpang di rumahmu." Kai ertina harus i jenda, kekelengen Tuhan? Enda me inisiatif Tuhan Yesus. Bukan sekedar keinginan biasa, tapi ada tujuan dan maksud Yesus untuk datang ke rumah Sakeus. I je me inisiatif Tuhan bahwa kepeken i bas pendilona nandangi kita, Ia nge berinisiatif. E maka, ngataken bujur kita man Tuhan, maka Dibata nge leben ndilo kita anak-anakNa. E maka, si peteluken kai? Panggilan Tuhan Yesus direspon Sakeus dengan pengakuan dosa dan pembaruan hidup. Jadi, sieteh bahwa bagaimana panggilan Tuhan Yesus, ikatakenna ndai bahwa Sakeus, nusurlah, ateku kesilang i rumahndu, ngatakenca i jenda Sakeus bukan hanya membuka pintu rumahnya, tapi dia juga membuka pintu hatinya. Tergerak Sakeus. Sebab kai, kekelengen Tuhan? Paksa enggo nusur Sakeus i datas batang kayu nari, nterem jelma jungut-jungut. Kai nina? Nen, idah maka Yesus kesilang i rumah kalak perdosa. I je makana panggilan Yesus itu direspon Sakeus dengan pengakuan dosa. Kai nina? Ikatakenna, "Setengah i bas erta-ertangku kubereken man kalak musil, janah adi lit kalak enggo kutipu, kuulihken man bana empat kali lipat." Itu adalah pertobatan. Jadi engkai maka bage ning kami, kekelengen Tuhan, yang awalnya uang adalah segala-galanya, yang awalnya uang adalah nomor satu, tapi ketika Yesus panggil dia, dia respon dengan pengakuan dosa bahwa dia akan mengembalikan orang-orang yang sudah dia tipu empat kali lipat. Ras setengah ertana ndai iberekenna man kalak musil, e merubah kerna uga sifatna, sehingga bukan lagi uang nomor satu, tapi apa? Kristus nomor satu. Em iturikenna. E maka kekelengen Tuhan, selanjutnya nomor empat, i jenda teridah Yesus merasakan ketulusan dan pertobatan Sakeus. E makana kai nina, "I bas wari enda, enggo reh keselamaten man isi jabu enda, kam pe kesusuren Abraham kap." Kai e ertina, kekelengen Tuhan? Maka, ya, Sakeus itu si nursur Abraham, kai pedah Dibata man Abraham, maka kerina kesusurenna ndatken keselamaten. Jadi, bagem kekelengen Tuhan, uga perubahan Sakeus si bertobat, i ja jabuna enggo ijadikenna jadi jabu ingan ndatken kegeluhen si payo. Jadi, ngatakenca bahwa arah si enda, kekelengen Tuhan, kepeken Dibata banci make ise saja guna idilona jadi anakna. Seri kang bagi bahan ogenta, i bas kitab Hakim-Hakim 11 pe nuriken kerna uga Jepta. Jepta ipelawes senina-seninana, erkiteken dia tidak dianggap keluarga, karena latar belakang nande Jepta e mekap bukan perempuan baik-baik. Tapi kepeken, kai si terjadi, bangsa Israel perlu pemimpin, pemimpin perang untuk melawan bangsa Amon. E maka ianggap Jepta memiliki kemampuan guna jadi seorang pemimpin. E maka teridah, kekelengen Tuhan, bahwa Tuhan tidak melihat masa lalu seorang manusia. Tapi dia bisa melihat bahwa siapa saja dia bisa pakai untuk menjadi bagian alat Tuhan erberita si meriah. E maka adi siterusken kari, i bas Hakim-hakim ayat 11 enda kai nina, i bas bahasa Indonesia enda kari banci ogendu kai nina, Jepta membawa seluruh perkaranya itu ke hadapan Tuhan i Mispa. Kai ngatakenca kekelengen Tuhan? I je iturikenna kerina keluh kesahna, i je ipindokenna gegeh i bas Dibata seh makana perang me Jepta ras bangsa Amon, menang ia. Jadi arah si enda kekelengen Tuhan kembali ku temata, jabu ingan ndatken kegeluhen si payo. E maka ngingetken kita arah uga jabu Sakeus ras jabu Jepta, amin gia mungkin masa lalu yang penuh dengan dosa, tapi ketika Tuhan mau pakai dan mau bertobat, itu bisa dipakai Tuhan dengan luar biasa. Jadi ngingetken kita, selaku orang tua, belajar kita jadiken jabuta jadi ingan guna ndatken kegeluhen si payo, gelah namin sekalak anak enda banci lajar arah kita orang tua alu melihat, mendengar, dan melakukan apa yang kita ajarkan. Bagaimana cara belajar yang kekelengen Tuhan? Mari siban waktu ertoto ras-ras, ngoge pustaka ras-ras, ras berkat ku gereja, guna saling mendukung, aktif muat bagin i bas dahin-dahin gereja. Ula sempat, ya, ula sempat erkiteken bagi ning kami ndai keterbatasan waktu, karena banyaknya pekerjaan, seh makanya kita tidak membawa anak-anak kita berjumpa dengan Tuhan. Jadi kekelengen Tuhan, bangunlah kebiasaan si mehuli, bangunlah kebiasaan si payo i bas jabuta, segelah anak-anakta e pe meteh mehuli, erkemalangen man Dibata, meteh orat nggeluh, uga ia ersangkep nggeluh. Jadi i bas si enda, arah bahan pekan kebaktin keluarga wari si pelimaken enda, ngingetken kita bahwa biarlah yang lalu biarlah berlalu, karena masa yang baru akan datang yang Tuhan sudah siapkan untuk kita. Yang penting adanya sifat robah, ntah pe jera i bas kita, tek kita, Tuhan pasti pakekan kita guna jadi saksi, guna jadi alatna erberita si meriah, gelah arah si enda jabuta tuhu-tuhu banci jadi jabu guna ndatken ingan kegeluhen si payo. E maka, mari sirespon panggilan Tuhan alu mehuli, nggit kita robah, nggit kita jera, nggit kita tobat, dingen banci ka kita encidahken kerna sura-sura Tuhan i bas kegeluhenta. Jadi, kekelengen Tuhan, enda sitik kerna bahan renungen guna pekan kebaktin keluarga wari si pelimaken enda. Tuhan si masu-masu. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegiken kami i bas paksa enda, ngingetken kami, gelah namin kami njadiken jabu kami jadi ingan guna ndatken kegeluhen si payo, arah uga pertobaten Sakeus rikut arah uga Jepta, si nggit njadiken dirina jadi alat Tuhan. Amin gia mungkin dia dianggap sebelah mata, tapi kepeken ketika Tuhan mau pakai, kerina pendahinna ipasu-pasu Tuhan. Bage kang me kami Tuhan, Kam si masu-masu kami kerina, pegegehi kami, ula sempat masa depan, masa lalu kami, rikut pe mungkin keterbatasan kami, erbahanca kami la jumpa ras Tuhan, tapi ngingetken kami Tuhan gelah semangat kami banci jumpa ras Kam i bas kegeluhen kami, ersaksi kami i tengah-tengah jabu kami, maka Dibata si sembah kami e me kap Dibata si Mada Kuasa. Bujur Bapa, enda pertoton kami Tuhan. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Mejuah-juah man banta kerina.